Wakomori, assalamu alaikum. Nganimbushirioni masihu mema ya khair. Mngu nadjaaliye ukaya nganyi wanono, omahala unikao ndo mdjihundrao bi idhnillahi lkarim. Wakati nda unu wo, fundi watru Nawawi, marahaba mendji pvo watimize darsa. Hunu studio, rirenge antenne. Hamada ndzima, ridjo itaradjamu pvanu makati nda yanu wayo. Na upvesheya marahaba, wandru wadjo hurangalia. Assalamu alaikum. Yusuf Samir. Longueur Ali, assalamu alaikum, barzaleo. Tsitsaha usiku wa leo nionese mbapvi ye fikira yahangu ya ushangavu harumwa mdjitamko wa kisiasa wa mwanajeshi. Il s'agit de lieutenant-colonel Takfin Ahmed. Il s'agit de lieutenant-colonel Takfin Ahmed, directeur général wa sécurité civile. E mwananyasi woyi, dhwamana woyi mwanajeshi mhuu wa kijeshi, parmi madhwamana wahuu wa kijeshi, tsi masoro dangozi. Tsiono video, riwono video sontsi, harumwa ye télévision ya twaifa. E dhwamana woyi hasubuti harenge position politique, ngu défendre 2024. Mimi, izo nafanya hindri, tsipara wananya wa kijeshi, tsiwauzisa, ende namna inu, e ila yo mkinishiha. Bon, tsikahwelewa ka, tsibaishwa mndru ende likoli yasome, tsibaishwa mndru ake ustaarabu hakuu, tsikahwelewa ukaya un militaire en exercice, katsina fursa ya udjiexprimer publiquement, yarenge position politique. Tsikahwelewa namna iyo, we tsina ukaya, tsiundua. Sha, baanda haina mndru, izo yatsudjua, ye mdjinga, amwa izo yatsudjua. Tsipara wanajeshi, wananya, tsiwauzisa, e namna inu, istahiki, au pvala amba non, non, ila faute grave. Wananya wa kijeshi wandjibu ka ila faute grave. Beshe tsikauzidwani. Donc, woyi, nde dhwamana wa sécurité civile. Narishiye makalima ikao nde yatekeleza, kabla ya utaradjamu zaidi. Lieutenant-colonel Takfin, wekao, hasomwe hazi ya kijeshi, harumishiya na maha mindji ya mwe hazi inu. Narishiliye. Tinu eta. Halafu ngunambia ukaya ngapvo wandru tsa wanu, ntsudjua, wandza wahadaye wa Komori, ntsudjua ngawadjihadayao. Hari 2021, ngapvo. Ewa, watsuzamini. Mimi, eno ngoniaminio he. Amuamini ukaya, harumwa intsi inu, ngapvo sharia, ngapvo constitution. Harumwa constitution iyo, zinu ngo pia zandzihwa. Zinu ngo pia ngizo yapvo. Eze voti zahe raisi wahe daula, ngizo 2024. Parce que la programme yangisa 2020, 2024. Rilawe 2024, parce que 2020. Lawe hau bula seza voti. Ze voti ngazidoka 2024. Voilà. 2021 ngapvatsi voti bo mze. Mwa ya affaire ya heze voti zinu za 2021. Le suala ilo kalitsi. Parce que sharia ngisho yapvo. E sharia shamba ukaya, eze voti zidjoka udja pvanu za husu raisi wahe daula, ngizo 2024. Na huma dhwamana ukao wao. Sisi nde rawavote. Wandru wamba ze ndrongoo. E sharia ilo ngashamba, sharia mshindzi, e constitution, amba ze voti ngizo 2024. Yapvo wandru wamwambia ni, au, harumwa ze internet na izo wamba ukaya ngapvo voti 2021. Watsudjua izo ngazidjoka ndahu. Apvala raisi awambia ukaya tsintsi pvala Farantsa au États-Unis. États-Unis nde pvalo voti 2021. Yapvo mndru wandzao yafanye vote 2021. Narenge billet pvanu ende Marekani ende yavote. Handani ndo uhambia ukaya Marekani kapvatsi voti 2021. Bo mze, enda undru wendo udjuwe ba ngono nayi. Ngono nayi kapvatsi voti 2021 Marekani mkana baraka. Ebe voilà. Mwishiya ye makalima. C'est regrettable. Mwishiya ye makalima yala, wala tsi chef, wala tsi dhwamana wa kipolitique, tsi nde urongoa, wala dhwamana wa kijeshi. Wala dhwamana wa kijeshi, un lieutenant-colonel, non seulement ya ukaya nge dhwamana wa kijeshi, Sha ende dhwamana wahe sécurité civile. E tafsiri yapvo indrini, yende uhafadhwi wa Komori wontsi pia wakati wa makafa. Nge yapvo e sortie médiatique yahe ila. Bon, kakana mwa ila montage. Epvala ila, nge onesa ukaya ye katsu défendre, kana u défendre wa Komori wandzo 2021, wamba u 2021. Kaparo aka ngapvo kafala wandru wa Komori, sho wandru wala ngwa défendre u 2021, kana wa défendre. Hata yamba ukaya wandru wao no apashiye wende Marekani bado ulo vote 2021. Zinu ngo za aibu kabisa. Zinu ngo za aibu kabisa, madhwamana wa kijeshi. Ze sortie médiatique mfanyao zinu. Neke ndo walala, mdo fanya izo mfanyao, sha tsi ndo dhwahiri, heli na ma télévision, mdo yambe yanu ngama dazila. No la mwanajeshi, zila ndrongo zilo ndziro. Sha pvala, eza djiko zipvala ngazidjo isa pvala. Alaka ba, ila non événement. Mwana mazuki wangu Takfin, mwanajeshi. Eka hudiwaza ngamweshelezi zo la loi numéro 97-006 du 21 juillet 1997 portant statut des personnels militaires des Comores. En son chapitre 4 et article 22. Takfin. Bwe mashishiyo unishiliye fete, urenge noti, eka hudiwaza ze ndrongo zinu, ba zinu bidi uzidjuwe. Il s'agit de la loi numéro 97-006 du 21 juillet 1997 portant statut des personnels militaires des Comores en son chapitre 4 et l'article 22. Et en bas, exercice de droits civils et politiques, article 22. Les militaires jouissent de tous les droits et libertés compatibles avec leur état des militaires. Les opinions ou croyances philosophiques ou politiques sont libres. Toutefois, elles ne peuvent pas être exprimées qu'en dehors des services et avec les réserves dirigées de l'état militaire. Cette règle ne fait pas obstacle au libre exercice du culte dans les sens. Militaires à bord des bâtiments. Les militaires en activité, en service, ne peuvent en aucun cas évoquer publiquement des questions politiques ou mettre en cause une puissance étrangère ou une organisation internationale. Ces dispositions s'appliquent à tous les moyens d'expression, notamment aux écrits, conférences ou exposés. Zuki watru Takfin, lieutenant-colonel, angaliya ndo izo na hambia harumwa ye sharia shinu, shaka uhantsi le jeshi, shandisao ze hazi za kijeshi. Harumwa chapitre numéro 4, harumwa article numéro 22, kutsina ruhusa ya ufanya siasa. Takfin, tsuwa ze nguo za kijeshi zaho randzi, wende wangari Colonel Azali Assoumani, umdifayi nde na ye plan émergence, na ye plan 2024. Kapvatsi ruhusa ya ufanya siasa, en tant que hukubali uke mwanajeshi, uvaye tenue, udifaye wa Komori. Yapvo ibidi ufanye hazi ya lazimu udifaye wa Komori. Rawandzo 2021, rawandzo 2000 hoho, rawandzo 2024, rawandzo 2000, rawandzo daula ya haki, wandru wao pia, wao wana wa Komori. Lazimu uwadifayi, Takfin. Et en plus, vous êtes le directeur général des services nambao sécurité civile. Wende uhukumu owa Komori, wende udifayi, wende ulazimu uprotéger e population comorienne pia. Halafu leo ngodjo dhwahiri, mtsana na wewe. Ufanya siasa, hama télévision ya twaifa. Halafu tsena, j'ai une petite question qui me tracasse. Est-ce que e journaliste en personne, mwana ma confrère, katsina halatu bahe? Parce que émission mindje wona pia, ritsone mbabila, est-ce que le journaliste invite un militaire pour lui poser des questions politiques? Ntsudjua na condamner ye mwanama journaliste parce que ndjaona émission pia. Ritsu mbabila nde yaro haranikiwa raona, ntsudjua. Donc, ntsudjua ze critères hindri zampara, za djabara, sha, e kiankili wadjau, mimi, je n'aurais dû pas inviter un militaire pour lui poser des questions politiques. Personnellement, je n'aurais pas, ani, ndjadjisubuti nzifanye. Sha ntsudjua ye, bon, de mana bakana, ngamina réserve. Hata ndjone émission pia. Donc, ntsu condamner ye mwanama sha ngamuhusu suala, ye mtrangazadji. Ye mtrangazadji, comment ya uzisao masuala? ya militaire, masuala siasa. Est-ce que bahi katsi fautif? Sha ngamina réserve, je dis bien, ngamina réserve, hata ndjono mpango kamili, nione comment il a abordé cette question. Comment yaka hudja hata yaduhuzisa mndru wa 2020, ntsudjuwa ye, waye nde yazidja, ntsudjuwa ye suala yalisadje, parce que ye émission karidja iwona piya sha ritsone mbapvi la. Donc, nganisamihi mwanama, journaliste wa ORTC, yakause suala. Hata ridjo wona émission kamili. Passons harumwa ye suala he militaire waye. Mwanama Takfin, zuki watru Takfin. Mi tsi mwandzani waho, sha we Mkomori ngamustehi, we zuki wangu, nitsomba. Ulewa. Kedjaka ubidi, harumwa ye hazi, widjuwa wo watimizi maha 30. Udje udofanya siasa. Udje udo défendre 2021. Takfin, wandru wendji ngwadjuwao he namna ikao ndo wadja mwa le jeshi. Wandru wendji ngwadjuwao he namna ikao ndo waheya daraja. Wandru wendji ngwadjuwao. Sha ika ulazimu, ye makati ndanu wayo, mbuliye ye mafanya siasa wafanye siasa. Mbuliye nyinyi ma militaire mkentsi harumwa ze caserne, mprotège population ya kikomori. Mprotège zi amali zaho wa Komori. Mtrie amani harumwa ye ntsi. Sha mtsido subuti hadhwiri heli inu mtsana na weu, mwenga micro na caméra, mwefanya siasa, mwamba ngamdéfendeo ye 2024, ba iyo ndrongo ndziro kabisa. Donc, harumwa ntsi normal, démocratique, mndru wola kadjodjo kabala. Harumwa ntsi normal, idjistehiu, sharia, pvwalo mahakama, pvwalo hiérarchie, mndru wola kadjodjo kabala. Non, brûle étape, wo mbaba, wo mze, la tsi hazi yaho. Welewa? Le journaliste a posé des questions, c'est au militaire de dire : « Je suis désolé puisque je n'ai pas. » Non, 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 personnellement, fikiri ukaya, kande helilo mwanamshe hatru, Souvenir, kande helilo, il a aussi une part de responsabilité. Parce que, pourquoi ou éviter un colonel, un lieutenant-colonel, yalo na responsabilité zilo makafa, upepvo, dzaha, madji, mndro, zo piya yende dhwamana yahe. Ngapvo ndrongo zindji za umuzisa. Pourquoi? Bon, de mana pvoka ngamina réserve, ntsu condamner ye entretien, parce que ndjaiwona piya. Sha nganibakisho harumwa ukaya, mais est-il possible, lalike militaire, ridje dumusa ndrongo za kisiasa? Ewa, lui, il n'est pas un militaire. Alors, ngasi pvanu, ngapvo tso yandjibu ukaya, arrête Ortega, lui, c'est pas un militaire. Alors, eka yeri uripare, ureleze ula mndru hindrini. Kayiri uripare mwananyasi mme hau mshe pvanu ntsudjuwa ledzina pvaka ngasi pvanu nde Amani. Iwe mndru utsao Amani. Ngereleze, ureleze ula mndru hindrini eka ula tsi militaire, lieutenant-colonel, wala porado. Shisi mshude shinto tsena. Takfin Ahmed. Ula mndru hindrini pvoka ula tsi militaire. Nambiye kwezi, ula mndru hindrini. Ula civil. Ha? Wala civil kwezi, nareleziwa ba ngapvo wandru utsaha wanu watriya commentaire. Nambari ya simu yahatru nde 07 53 92 37 50. Ngapvo mndru tso yarangaliya pvanu, we militaire, we gendarme, nge pvanu ngurangaliyo, ngudjo urambiye katsi ka ngapvo halatu yapvo. We gendarme, nge pvanu ngurangaliyo, be nge gendarme, sha nda mwentsi ya Farantsa, sha ngurangaliyo, mndru tso yalo yapvo, ngudjo urifanyila mna commentaire même en privé, ngadjo elewa. Alors, c'est le premier ennemi du pays. Tsikandza nieleze ukaya, ika ulazimu ike mndru wola yastafiru. Sha pvanu risishangaye parce que harumwa ze voti zapvira, ridona madhwamana tsena, madhwamana wa siasa, ay, pardon, madhwamana wa kijeshi. Wende harumwa mabundjilio ya CRC, hamramba, waoneha. Mabundjilio ya CRC hamramba. Wende, no kapvadjaka ndrongo, c'est un non-événement. Donc, ika ulazimu ribadili yo mwendo uwo, randiso badili ye namna ya uenshi. Wola gendarme toujours ye jeshi. Kassim Oumouri a perdu sa crédibilité. Non, non, izo ntsina uzamba izo boko. Mi tsika honesa ukaya, eba iyo tsi foti tsena, hola lika militaire, udjo do musa ndrongo za kipolitique. Sha, tsi ngamina réserve parce que ndjaona mpango pia, ntsudjuwa isuala ya aborder wadje. Sha mi ngamfikiri, ce n'était pas vraiment la bonne personne ya uswe masuala mada yao 2021. Ika yende yazidja, bon, on verra ça après. Halafu tsika nonese ukaya, ange lazimu ribadili mwendo, ribadili namna ya uenshi. Hayina mndru yakentsi hamwe place ya. Hayina mndru yakentsi hamwe place ya. Sha kena ukiri helinu, watsina ukaya pvala kweli, ngapvo wadjomba ndrongo sha pvala basi. Sawa na wala wandru wala wanda waulawa, pvala bahizisa, kapvatsi mahakama, kapvatsi enquête, kapvatsi mandrongo. Basi. Donc leo inu, mndru yafanya maha, yaka usoma ujeshi, yadja yafanya bisala Bordeaux, amsi yasoma Bordeaux 2 ans usidji, yadja ka polisi, yenda gendarme, yadja leo yalo lieutenant-colonel, lieutenant-colonel. Haka, et puis, avant d'être nommé lieutenant-colonel, il était le chef d'escadron. Donc, we yadja nambiya ukaya, we yadja pvanu yadja yambe ukaya ola tsi jeshi, nge ola mridi. Il était le chef. Ntsuwe ka ngeni wata pvahanu. Sha, avant d'être nommé, il était le chef d'escadron. Il était le chef d'escadron. Oui, COSEP, man, ani manama, iyo ndi COSEP, apvahanu, ngaramba o sécurité civile, sha, ani, iyo jumba la uhifadhwi wa Komori pia. Kapvatsi mkudu, kapvatsi mudu, enge takfini, wala dhwamana wahe le jumba ilo. C'est un paramilitaire. Ewa, kayiri uripare, ureleze fete mwananyasi, parce que ngawena, mise ngawena ilimu djumwa ya sujet iyo. Kayiri uripare, ureleze fete. Sha mi ngamdjo kaya. Hafanya upolisi, haka policier. Hadja hende gendarmerie. Hadja hanomewa directeur wa général wahe sécurité civile, ndo namba COSEP. Yeye, c'est un lieutenant-colonel. Donc, kayiri uripare, ureleze ka, e paramilitaire, tsi paramilitaire, katsundji harumwa statut inu. Katsundji harumwa statut inu. Hein ? Oui. Ngofikiri ka Ismaila Mwinyi Daho yakabala avant lui, il n'est pas un militaire. Ngofikiri ka colonel Ismaila Mwinyi Daho, nde namna yo le dzina lahe. Yakabala avant lui, il n'est pas militaire. Welewa, welewa. Nambiye kana ye article inu, wola ketsu mrejise, katsu lipvwa en tant que militaire, ani, katsina galo ya lieutenant-colonel, nge wo mrindi. Il était le chef d'escadron avant d'être nommé hunu COSEP. Le chef d'escadron. Attendez. Voilà, hakika ye mwananyasi we ngudjitswa, ngudjidanganyo. Tsindjiya mbapvi tsidjete kudwe pvanu harumwa ye direction wiyo, izo, ye makalima waye Takfini yakahamba harumwa ye première déclaration yahe, harumwa apvo yasa yanomewa. Yaonesa uka inu institution, ilo harumwa ministère de l'Intérieur, wekao, ani, kapvatsi no, wala, ila statut ya ma militaire boko. Ila statut ya ma militaire, ye COSEP, nana ngeri so ni ma militaire. Takfin est un lieutenant-colonel. Takfin, avant d'être nommé ici, il était le commandant, le chef d'escadron. Kamratsi wakana baraka. Donc, ngarifikiri ukaya, e wandzo wafanye siasa, nende yamwe siasa, yandzo yafanye ujeshi, na bakisha tu ujeshi hata ye mandat ihisa, yadje yafanye siasa bi idhnillah karim. Voilà, on dit mna coup de gueule, natsuka nimtekeleze pvanu, raonese ukaya tsi haki, tsi haki, tsi haki, thumma tsi haki, wandru wa mada wanu, watsu respecter e sharia sha wahantsi, na nde loi ya numéro 97-006 du 21 juillet 1997 portant statut de personnel militaire en son chapitre 4 et article 22. Voilà. Ndiyo rakandza rizambe pvanu, na ngaromba Mungu ke ye madhwamana, ngwadjo renga zaha dhwamana, wa sanctionner wandru wanu, haina mndru yashinde, voilà, na ripvendze Komori hata mwanyi. Haina mndru yashinde yakentsi hamwa ye place yahe. Sha sortie ya mada zinu, zinu katsi afudhwali harumwa ye mujtama wahatru na rangaliye hamara ya saya, ye namna ikao nde yakao hudjitekeleza, hama nda wanu madhwamana wa. Halafu ngunambia ukaya ngapvo wandru tsa wanu, ntsudjua, wandza wahadaye wa Komori, ntsudjua ngawadjihadayao. Hari 2021, ngapvo. Ewa, tsuzamini. Mimi, eno ngoniamini yo heli. Amuamini ukaya, harumwa intsi inu, ngapvo sharia, ngapvo constitution. Harumwa constitution iyo, zinu ngo pia zandzihwa. Zinu ngo pia ngizo ya. Eze voti zahe raisi wahe daula ngizo 2024. Parce que la programme yandisa 2020, 2024. Et là, oui, 2024, parce que 2000. Là, oui, hau bunda seza voti. Ze voti ngazidjoka 2024. Voilà. 2021 ngapvatsi voti bo mze. Mwa ya affaire ya heze voti zinu za 2021. Le suala ilo kalitsi. Naam. Parce que sharia ngisho yapvo. Naam. Sharia shamba ukaya, eze voti zidjoka udja pvanu za husu raisi wahe daula, ngizo 2024. Naam. Na madhwamana ukao wao. Sisi nde rawavote. Naam. Wanu wamba ze ndrongoo. Naam. E sharia yo ngashamba, sharia shindji, e constitution, yamba ze voti ngizo 2024. Naam. Yapvo wanu wamwambiyani, au harumwa ze internet na izo wamba ukaya ngapvo voti 2021. Katsudjuwa izo ngazidjoka ndahu. Apvala raisi awambia ukaya tsi ntsi pvala Farantsa au États-Unis. États-Unis nde pvalo voti 2021. Yapvo mndru wandzao yafanye vote 2021. Narenge billet pvanu yende Marekani, yende yavote. Bon, Canada, Marekani, yende yavote, ba kapvatsi voti Marekani. Bon, wangalizi watukufu wahatru, ngamdjo nsamihi, parce que wakati wisa, wakati rakandza riye hadisi mbapvi, ngamfikiri ukaya wadjau ye mwananyasi journaliste hafose mbapvi, harumwa ye masuala, sha ngadjo nda ratsaha mpango kamili riwone, ndo ridjo shinda rielewe, pourquoi yakaudja yantame masuala mandala. Voilà, wo nde mna kudgwela, ratsukandza riblance masihu ya leo, Mwenyezi Mungu narinike heri ya mwentsi yahatru, yadjaaliye rike harumwa maesha mema, insha Allah. Voilà, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tsimshukuriyani ya masihu mema ya khair. Karidjo wonana bwetsi na shari. Msidiwaze le palashio lahatru lilio haya, ili mrandzu asaidiye mbapvi, yatowe msaada wahe. Msidiwaze le palashio lahatru. Msidiwaze le palashio lilo ho mdjini Nice, lilandzo libalwa, ha sababu taabu za malipvio. Yodjo shinda yasaidiye mbapvi le palashio ile, inshallah. Bon, mimi personnellement, ngamina ze beramu za Komori, ngamziuzo, ye wandzo yahule, ngamina ze pince wadjau, ye wandzo yahule mbapvi, ngudjo djuwa yanione, yahule ze pince, inshallah. Voilà, nyi wandzo mfanye ze égalisation, ngamina ye nafasi ya ushinda nenda zifanya ho ambassade de Comores à Paris. Voilà. Ze ndrongoo ndizo, apvo ngena mlale ha unono. Masihu mema ya khair, ngaridjo wonana, inshallah, wakati wasaya djema pia. Salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masihu mema.